Villano. Binigay Kubakob. Kubakob. Na-steal ni Paulino. Paulino, pinasbring ngayon kay La Chica. Na-steal din ni Villano. Teka lang. Offensive foul. Foul. Ilan na yung number 3? La Chica. Binigay kay Kamano ngayon. Kamano. Pumukol ng 3. Bang! Para kay Kamano. 3 points yun. Villano. Binigay kay Andesa. Andesa binigay kay Dave. Dave. Ang ganda ng pasa kay Congress. Foul. Kamano. Free throw ngayon si Congress. Second personal foul. Pasok yan. Pangalawang free throw. Pasokin yan. Kamano magbaba. La Chica, binalik kay Kamano. Kamano, binalik kay Lim. Lim, duman sa screen. Baba pa lang. Number 48, Congress, foul. Third personal foul, Congress. Villano Sablay. Walang Kamano Sablay. Ang ganda naman ng galaw, pinakasama kay Congress. Binalik kay Dave Sablay. Rebound Paulino. Kamano. Binigay na Chica. La Chica! Sablay, rebound. Nakuha ni Castillo. Kamano. Paulino, Sablay, rebound, nakuha ni La Chica. Kamano! Dave, spin move. Ganda ng galaw. Sablay lang, rebound, nakuha ni Lim. Tutok, Sablay, rebound, Kubakob. Dave. Tumalpal ni Castillo, pero sa kanya pa rin. Kamano! Substitution. Villano, mapasukin ang depensa. Foul, Aquino. Villano. Bigay dito. Bigay Congress. Kick out kay Kubakob. Magmamadali, pinataya Aquino. Na-steal ni La Chica. Paulino. Duko, Sablay. Nakuha ni Aquino, rebound. Aquino, Sablay. Rebound, Congress. Villano. Binigay Kubakob. Foul. Kamano. Kubakob. Pasok yan. Pasok ulit yan. La Chica! Ang ganda na pasa! Check, umikot. Muntik lang nahil. 79-72. Velasco Pares. Ang ganda na pasa kay Paulino. Asinto. 5 ang laman. Villano mapasukin nila ang depensa. Kick out. Asinto! Sablay. Rebound. Nakuha ni Velasco Pares. Kay Aquino. Binigay sa kay Congress.
Ulap. Sablay. Rebound. Conges pa rin. Ang lupit talaga ni Conges. Ang ganda ng pasa. 2 points by Pakira. La Chica. Jab step. 2 points by La Chica. Ang ganda ng pasa kay Villano. That's mistake. Foul. Bilas ko pa. Palarong public to. Bawal ang gumagamit. Paulino, bilago ang depensa. Inaliwa, sablay. Rebound na Villano. Puta, malapit talaga rumibon yung kaibigan ko. Mayroon na papahinga. Oh, iwan. Ang ganda ng deck. King up. Abiliano. Sablay. Paulino. Ito si Monteos. Pinasakay kay Lim. Ay, Castillo Malo. Nagmamadali. Binigay ko Conges. Binigay ko ba ako? Binigay ko Conges. Steal by Paulino. Eh, na-steal din ni Abiliano. Nakakay ko Conges na yun. Conges. Binigay kay... Ay! Ano ba yan? Ito, pinasakay ko Pensa. Pinasakay Lim. Sablay. Binigay kay Abiliano. 10 seconds. Offensive foul. Offensive foul. Bigay Blas Tumanes. Tupalpal ni Abiliano. Paulino. Tete. Sablay. Rebound. Pakukuha ni Kupakog. Conges. Pinasakyan dito. Dito. Foul. Unang free throw. Pasok yan para sa batang ina mo. Off the counted. 84 negative. Lim. Cross point na Montero. Oh! Kabiling lang. Last minute. Brought to you by Mikey Green. Nice to Paulino. Paulino nag-aabol sila. Paulino sa fly. Rebound. Last touch. Nakuha ni Gumawin. Binigay kay Atinto. Atinto. Pek. Nabigay kay Conges. Conges. Pamantayan ni Borneo. Conges. Ang ganda ng iwan. Foul! Edwin! Borisan. Pasok yan! Ayun na si Opong. Castillo Buangin. Paulino sa rebound. Puto, foul! Edwin! Desa, okay sa kanya kasi malak ate to eh. Sabi ko kami kuwi eh. Upao! Abiliano! Tumukol ng tres! Balcon! Sakay na pa rin ang rebound! Abiliano! Nag-uubos ang oras! Nakay Conges. Conges, binigay Abiliano. Abiliano, binigay ang Tinto. Lim. Dumatay Green. Binigay na gilid. Meho! Baldo, bro. Binigay kay Mea. Binigay kay Paulino. Foul! Lim. Lim, pinasok ang depensa. Tutok, Sablay. Rebound, Abiliano. Abiliano, foul. By Go. Unang free throw ni Abiliano. Nothing but net. Pangalawang free throw ni Abiliano. Pasok pa rin niya. Iodina na ubos ang oras. 23 seconds left. Tutok! Abiliano. Mea. Kamano. Pinagay mo. Tutok. Pasok yan. Maray. Kubakog, isang play mo raw. Nakikinig ka ba? Yun. Lim. Pumukol ng tres. Sablay. Rebound, Abiliano. Magkama.